guys, kali ini kita akan unboxing stabilizer terbaru keluaran dari Brika, yaitu Brika B3 Pro. Brika B3 Pro ini baru saja saya pesan dari Tokopedia tanggal 28 November tadi, dan baru saja sampai kemarin malam dikirim oleh Secepat. Penasaran guys, apa aja isinya? Langsung aja kita check it out. Guys, kayaknya saya sudah siap untuk unboxing. Langsung saja kita buka ya. Wah, banyak lagi nih plastiknya nih. Mantap packingannya. Cukup susah ya. Wah, cukup besar ternyata boxnya. Oke, yang lain kita singkirin dulu ya guys ya. Dan ini dia. Wow, ternyata kita juga dapat kaos dari B3 Pro. Sama bonusnya ini kayaknya belum tahu sih, nanti kita buka ya. Dan ini ada notanya dari penjualnya. Sama ini kabel USB. Oh enggak, bukan USB nih, apa namanya itu, mikrofon. Oke, letakin dulu. Oke, jadi ini dia guys. Ini dari boxnya. Sini kita bisa lihat, di sini ada gambar dari B3 Pro-nya, dari stabilizernya, dan di sini bermacam-macam fitur. Dan ternyata dari B3 Pro juga bisa memakai untuk handphone dan juga GoPro, jadi bisa. Dan di sampingnya ada gambar logo seperti ini. Belakangnya pun sama, tapi ini yang di bagian dilipat ya guys ya. Yang ininya B3 Pro-nya sama. Di sini juga fitur-fiturnya, dan di sini ada spesifikasinya. Udah lengkap sih, sama barcode macam-macam. Oke. Wah, gue udah nggak sabar nih guys nih buat ngebuka nih. Oke, langsung aja kita buka ya. Gimana ini ya? Oh, dibuka. Oh iya, sudah sini. Wow. Ini wah, tebel banget guys kotaknya ini. Mantap. Nah, dan ini dia adalah B3 Pro-nya. Dan udah dikemas ya, sangat bagus nih kemasannya guys. Udah lengkap banget, worth it. Udah berbentuk. Wah, boxnya kita singkirin dulu ya. Nah, dan mari kita buka settingnya. Gimana bentuknya? Jeng. Wow. Dan kita dapat apa di sini? Oh, kita pertama dapat amplop hitam. Berisi apa? Di sini berisi tentang panduan penggunaan. Guys. Sama di sini kartu garansi 1 tahun dari Brika. Oke, kita letakin. Dan ini buat GoPro, buat ngatikin GoPro guys. Nah, sementara ini adalah tripod kecil kaki 3 yang dimiliki oleh Brika ini. Dan seperti biasanya kita dapat micro USB biasa ya, belum Type C, untuk ngecharger si Brika ini. Oke, langsung saja. Dan ini dia adalah dari Brikanya. Keren guys. Ini bisa berputar 360 derajat. Sama ininya juga bisa berputar 360 derajat. Bisa kalian lihat di sini banyak fiturnya. Wah, gue udah nggak sabar nih buat bikin ngevlog sama ini stabilizer.
yakin udah pasti ini stabilizernya bagus banget. Ya kita letakin lagi ya, kita letakin lagi. Dan gue habis ini mau lihat kaosnya bro, kaos yang kita dapat dari Brika. Coba letakin sini dulu. Dan ini dia kaosnya. Wah, kaos warna hitam ya guys. Beruntung nih kalian nih dari pembelinya nih dikasih kaos. Nah, ada lambang B-Study-nya, B-Study Community. Ya mantap lah, lumayan lah. Dapat baju gratisan ya kan. Oh ya, satu lagi nih, gue mau buka ini. Apanya ini? Sabar ya. Oh ternyata kayak tongkat selfie guys. Ya main bagus sih, enak buat dipegang. Sama ini kayak headset gitu kayaknya, atau mikrofon ya. Iya mikrofon, pakai jack audio 55. Ya bagus lah, lumayan dapat gratisan kita. Wah, udah gue unboxing semua nih, tapi meja gue berantakan guys. Ya gue bersihin dulu lah, tunggu ya. Oke guys, sekian saja video unboxing dari kita tentang stabilizer Brika B-Study Pro. Like kalau kalian suka dan dislike aja kalau kalian gak suka. Dan jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke teman-teman kalian biar teman-teman kalian tahu ada stabilizer murah meriah harga terjangkau dari Brika, yaitu Brika B-Study Pro.